ipurgas, ibunhok, ibangas, kay wa magtantalon. Itinggok, ibunggag, ibukbok, iiba, kay wa magkamison. Mihungaw, ni sanak, ni sinaw, ni kidlat, kay iintan in town. Paghubo, paghukas, pagbumba, pagwaswas, humot laming kanon. Unsa man? Aw lagi, nakatagaan gyud mo, bright. O sige, ngapay ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw, nagpuyo sa pantaw sa tumang kamingaw. Ang ulo nagsinaw, muukot mo kamaw, tungod sa kaulaw. Manampo mo dungaw sa gamay na tagyaw,